Lôn kiban huköm sidroe suami apabila geujieb ie susu istri geuh. Ya, kiban huköm sidroe suami apabila geujieb ie susu istri geuh. Apakah geukira keupada aneuk ridha sehingga membatalkan pernikahan ureueng nyan atawa hana? Ya, jadi dalam hal nyoe, tanyoe peureulée tatinjau keumbali meungeunai syarat-syarat nyang geukira beujeuet keu aneuk ridha. Ya, karena hana asal-asalan jih. Jadi, beujeuet keu aneuk ridha nyoe deungon beberapa syarat. Seandai jih hana teupenuhi syarat nyoe, salah saboh mantong hana, maka nyan hana geukira aneuk ridha. Jadi, takalon eunteuk apabila teupenuhi syarat nyoe, berarti iya ka membatalkan pernikahan ureueng nyan. Tapi meunyoe hana teupenuhi, berarti hana. Ya. Ya. Tah teuma syarat-syarat nyang geukira keupada aneuk ridha, nyang peurtama antara laén adalah usia aneuk ya, ureueng nyang tabi diek susu nyan berusia di bawah daripada 2 tahun atau 2 thon. Meuseu suami tanyoe umu 2 thon, 2 thon. Ha, umu 2 thon. Nyoe tacok rot syarat nyang peurtama, berarti nyan ka geukira aneuk ridha. Jadi, suami nyang nyan atau tanyoe nyan berusia 2 tahun atau hanjeuet leubeh 2 thon. Ha, meunyoe kureueng jeuet, tapi meunyoe leubeh hanjeuet. 2 thon atau kureueng daripada 2 thon nyan ka geukira aneuk ridha. Karena sesuai dengan hadis Nabi, "La radha'a illa ma kana fil haulaini," geupeugah Rasulullah. Hana, tidak ada hukum persusuan kecuali dalam usia kurang dari 2 tahun. Jadi, hana istilah ridha meunyoe kureueng daripada 2 thon. Ha, meunyoe leubeh daripada 2 thon. Jadi, meunyoe kureueng daripada 2 thon, nyoe ka geukira ridha. Jadi, meunyoe suami tanyoe di bawah daripada umur inan, ka ridha berarti. Dot syarat pertama. Nyan syarat phon. Aneuk nyang manyak nyang pép diek nyan adalah berusia tahun atau 2 tahun. Nyang keudua, ie susu nyan beurasal dari sidroe ureueng inong nyang ka balek. Ya, sidroe ureueng inong nyang ka balek. Jadi, bék ie susu atau ie susu nyan beurasal dari sidroe ureueng inong nyang hana balek. Atau nyang gohlom troh umu 9 thon tapeugah. Nyoe balek aneuk inong 9 thon. Meunyoe sidroe aneuk inong atau sidroe istri beurumur jih 8 thon, gohlom troh 9 thon. Paih uroe na idiek meuseu tapeugah. Ipép ie suami jih. Suami jih mantong manyak lom meuseu tapeugah umu 2 thon. Ya, nyan teutap hana kira aneuk ridha. Pakon? Walaupun suami jih umu kureueng daripada 2 thon, tapi si istri gohlom balek. 8 thon, atau gohlom troh hék tapeugah. Jadi, hana kira ridha cit bak hal nyoe. Kiban cit nyang kira ridha, berasal dari susu istri nyang ka balek atau nyang ka troh umu 9 thon dan si suami kureueng daripada umu 2 thon. Nyan baru kira ridha. Nyoe syarat nyang keudua. Ka. Jadi syarat nyang keulhèe, iteubiet ie susu nyan bak masa udép. Maksud jih peue? Seandai jih ie susu nyan berasal dari manyét, ya, ie susu nyan berasal dari manyét, meuseu tapeugah. Meunyoe ie susu nyan berasal daripada manyét, nyan adalah manyét nyan hana geukira aneuk ridha. Meuseu na sidroe ureueng inong, na sidroe ureueng inong menyusui, meuninggai geuh. Ban meuninggai gobnyan, keubeutulan ie susu kon mantong, mantong na. Tacok-cok tapicék ie susu gobnyan. Gobnyan ka meuninggai posisi jih. Tapicék susu nyan. Tabi keu aneuk manyak kureueng daripada umu 2 thon. Nyan teutap hana geukira aneuk ridha. Karena apa kan? Berasal ie susu daripada ureueng nyang ka maté. Kon ureueng nyang mantong udép. Na hareuem. Ha? Hana. Hana, han hareuem, ya, han hareuem teutap. Ya, ya. Nyang namun peureulèe taneuk peugah nyan hana geukira cit aneuk ridha. Karena peue berasal kon daripada ureueng nyang mantong udép. Nyan syarat nyang keulhèe. Ka. Syarat nyang keupeuet baru geukira aneuk nyan aneuk ridha adalah ie susu nyang dijieb nyan ataupun nyang ditelan oleh bayi nyan troh lam pruet jih. Ka? Troh lam pruet jih. Ataupun troh lam utak, pada peugah troh lam tuboh jih. Jadi apabila ie susu nyan hana troh dalam pruet atau hana troh dalam utak atau hana troh dalam tuboh, nyoe hana geukira cit aneuk ridha. Ya, ka peuet boh syarat nyoe berarti. Maksud, lheueh jieb ié susu nyan, siat idong lam pruet mutah. Nyoe aneuk ridha cit. Nya, bèk salah-salah. Oh, hana idong lam pruet. Nyang namun ka itamong. Nyang hana geukira aneuk ridha apabila ijih hana itamong lam pruet atau hana itamong lam utak, nyan baru kira kon aneuk ridha. Nya, nyan baru kira kon aneuk ridha. Namun apabila ka lheueh itamong, namun muntah lom atau iteubiet lom, nyoe teutap geukira deungon aneuk ridha. Ka, nyan syarat nyang keupeuet. Syarat nyang keulimong, baru geukira bahwa sidroe aneuk nyan aneuk ridha adalah ié susu nyang jijieb di aneuk manyak nyan adalah beulimong goe teugukan. Beulimong goe teugukan. Limong goe hisab, tapeugah limong goe uet. Ya, apabila kureueng daripada limong, maka hana geukira cit aneuk ridha. Ya, nyan hana geukira cit aneuk ridha. Apabila ié susu nyang jijieb di aneuk manyak nyan, di aneuk manyak kureueng daripada umu 2 thon bunoe, adalah kureueng daripada limong goe teugukan atau kureueng daripada limong goe hisab, nyoe hana geukira aneuk ridha. Ya, jadi nyoe keuh syarat-syarat baru geukira aneuk ridha. Aneuk ridha. Jadi meunyoe seorang suami seandai jih memenuhi syarat-syarat nyoe, nyoe baru geukira berarti aneuk suami nyan aneuk ridha geutanyoe dan batal pernikahan ureueng nyan dua. Batal pernikahan ureueng nyan dua. Nyang pertama, maksud keubeutulan tapeugah. Umu suami sithon siteungoh. Ka? Geupeunikah laju di ayah suami nyan, geusambot nikah di gobnyan. Geupeunikah ngon sidroe janda umu 20 thon. Tong ka? Óh lheueh nyan lom keubeutulan janda nyan menyusui, meuseuna aneuk droe jih. Icok teuk suami bunoe nyang manyak bunoe, ipeulara teuk di jih, ibi susu jih. Ya, ibi susu jih. Nyoe baru geukira aneuk ridha. Meunyoe dalam keujadian lagèe nyoe, berarti dapat membatalkan pernikahan ureueng nyan. Dapat membatalkan, peue kheun, nikah ureueng nyan, sehingga nyoe ka kira aneuk ridha, sehingga peue, hanjeuet lé berstatus suami istri ureueng nyan dua. Ya. Ka. Nyan baru geukira deungon aneuk ridha. Jadi, ayo, ayo. Nah, jadi dalam hal nyoe, nyoe keuh nyang harus, apabila hana syarat-syarat nyoe, maka nyoe tetap dibolehkan. Berarti sidroe suami boleh meminum susu istrinya selama hana memenuhi syarat nyoe dan hana geukira aneuk ridha, hana membawaki kepada batal pernikahan ureueng nyan. Jeuet. Halal nyoe. Empat sehat, lima sempurna. Ya, di. Aneuk ridha maksud jih adalah aneuk susuan. Aneuk nyang ka tabi ié susu geutanyoe, sehingga deungon seubab nyan, jeuetlah aneuk nyan keu mahram geutanyoe. Makna jih hanjeuet lé tameukawen ngon aneuk manyak nyan. Nyan geukheun deungon aneuk ridha. Ya, nyan nyang geukheun deungon aneuk ridha. Jadi nyang keu lagèe nyan ceurita jih dalam masalah aneuk ridha. Jadi timbul lom pertanyaan, na sidroe jamaah laén tanyong bak lôn. Baroe nyan na lôn peugah, na lôn jelaskan nyang bahwa saboh kaméng, apabila kaméng nyan ijieb susu asèe, ha, maksud kaméng nyan manyak mantong, paih lahé jih hana ma jih, hingga jijieb susu asèe. Nyan bak masalah nyan, peu kheueh kaméng nyan haleue, peu kheueh kaméng nyan haleue atawa hareuem. Seudangkan kaméng bunoe udeb jih atawa rayeuk jih deungon susu asèe. Ya, dalam masalah nyoe geupeugah dalam kitab Sabilai, halaman 260, bahwa ka, bahwa dalam masalah nyoe kaméng nyoe meukruh pajoh. Ha, kaméng nyoe meukruh tapajoh. Pakon meukruh? Apabila berubah, apabila daging jih dengan sebab ipiep di asèe sehingga merubah rasa daging jih ataupun merubah warna daging jih. Nyoe bak masalah lagèe nyoe maka meukruh tapajoh kaméng nyan. Kon bermakna hareuem, tapi meukruh. Jeuet pajoh jeuet. Taneuk peubloe jeuet, jeuet. Nya, nyan meukruh pajoh. Nyan ban geupeugah dalam kitab Sabilai halaman 260. Nya. Jadi, Na sidroe jamaah tanyong bak lôn, meunyoe meunan neupeugah peue hana geukira ridha nyan. Seudangkan bunoe syarat-syarat ridha, mantong bayi, oh nyan lom, jeuet limong thôn bukan, ma meuseu aneuk manyak, aneuk kaméng ka rayeuk deungon sabab susu asèe, peue hana geukira ridha nyan. Nyan teutap geukira, nyan hana geukira ridha. Ya, nyan hana geukira ridha. Karena pakon? Karena nyang alami nyan kon manusia, tapi binatang. Seudangkan huköm-huköm syariat nyang Allah peutrön keunoe bumoe keu geutanyoe hanya untuk manusia. Aturan peukheun, muamalah, óh lheueh nyan lom munakahat. Nyan aturan-aturan nyan mandum khusus keupada manusia. Hana geupeutron aturan nyan keupada hewan. Makna jih peue? Hana geukira aneuk ridha bak masalah hewan nyoe. Karena hewan nyoe adak ngon ma jeuet meukawen. Meuseu ngon ma droe ka. Uroe nyoe lahé aneuk nyan. Uroe nyoe lahé kaméng nyan. Man lahé kaméng nyan, paih kaméng nyan kaméng agam. Ka rayeuk jih, ubang ka rayeuk jih. Diéh ngon ma jih. Haleue hana peue-peue, karena peue binatang hana kai. Ya, hana masalah. Hana huköm bak jih nyan. Nyan ban, hana huköm. Hana huköm bak binatang, hana huköm ridha bak binatang. Jadi bèk na peurtanyaan neuk, man nyang hana kira aneuk ridha kaméng nyan, hana kira ridha ngon asèe kaméng nyan. Hana. Ya, hana geukira. Ya, hana, nyang jeuet keupada hareuem adalah sperma, perkawinan antara asèe ngon binatang nyang laén. Meuseu contoh, asèe meukawen ngon kaméng, sehingga lahé lah aneuk manyak, lahé lah binatang dalam pruet asèe. Seudangkan takalon ataupun lahé lah dalam pruet kaméng. Watèe takalon wujud cit memang pasti nyan hi aneuk asèe, cit hi aneuk asèe, tapi lahé lam pruet kaméng meuseu tapeugah. Nah, masalah nyoe nyang hareuem. Saban status aneuk kaméng nyang imeucewek ngon asèe nyan ngon asèe nyang asli, én jih teutap hareuem. Karena geukalon pun rot sperma jih, rot, peue kheun bijèh jih dari bijèh asèe, sehingga mengikuti kepada bijèh nyang hareuem. Ya, tapi meunyoe ridha hana, meunyoe susu hana, hana terpengaruh. Meunyoe susu hana terpengaruh. Nya, ilèe siat. Na pertanyaan? Kiban? Meuseu tanyoe tapeulara asèe saboh geureupoh, kaméng saboh geureupoh. Ka? Tajaga bak asèe. Jeulaih takalon asèe nyan, kaméng nyan, imeucewek tok ngon asèe, tapi takurong asèe tok ngon kaméng dalam saboh geureupoh. Saboh asèe inong, saboh kaméng inong, saboh asèe agam. Ka tapeusapat dua, tapeuduek dalam geureupoh. Tapeuduek meusithon. Hana memang tateupeue seucara pasti kaméng nyan hana jitiboh laén, asèe nyan hana jitiboh laén, sehingga meucewek dua, lahé lah aneuk. Dan nyang meunan, nyan aneuk nyan teutap geuhuköm najis. Karena bijèh, walaupun beuntuk kaméng, karena peue ka pasti nyang bahwa nyan bijèh asèe. Ka pasti. Meunyoe hana pasti daripada bijèh asèe, nyan hana masalah. Beutôi hi kaméng. An peue nyoe meucewek ngon asèe bukon lé nyoe, hana pasti. Syubhat nyan hana masalah, nyan jeuet pajoh lagèe biasa, meunyoe hi kaméng. Tapi meunyoe ka pasti nyan bijèh asèe, nyoe teutap huköm jih iturot keupada asèe. Nya. Nya. Meukroh, ka? Meukroh bak kaméng nyang lôn peugah bunoe adalah jika beurubah daging jih. Asoe kaméng ka beurubah. Hana lé lagèe kaméng biasa. Meunyoe rasa kaméng biasa kadang mamèh sangén, rasa nyan ka klat sangén. Atawa pih bak warna daging jih. Meunyoe rasa kaméng biasa nyang kon iridak, nyang kon ipiep di asèe, meuseu, warna jih mirah sangén, kadang meukai ridak bak asèe ka lagèe warna peuet pucat meunan, sehingga ka beurubah daging nyan inan idang meukroh. Tapi meunyoe hana beurubah, nyoe hana lagèe biasa cit. Meuseu daging jih hana beurubah, ha? Daging kaméng nyan hana beurubah. Nyoe hana lagèe biasa jih. Ya. Jadi meukroh nyoe memang na dua. Na, nyang meukroh nyoe na meukroh tanzih, na meukroh tahrim. Jadi, bak masalah meukroh tanzih nyoe adalah untuk peuhormat. Peuhormat, contoh tapajoh bu bèk ngon jaroe wie, bèk ngon jaroe wie, tapi ngon jaroe ineuk, nyoe idang meukroh tanzih, untuk peuhormat, untuk peumulia. Ah, beutôi. Nyan taikot Nabi. Dan untuk peumulia pih nyan jih, untuk peumulia jaroe. Jadi lagèe geupeugah sesuai dalam hadis, geupeugah Nabi, geupeugah Rasulullah, "Ilôn jaroe uneun lôn kuat u babah, jaroe wie lôn u miyueb." Ya, nyan dalam hadis. Ya, meunan jadi. Kiban? Ya, di ni. Nyan pasti nyan, meunyoe masalah lôn peugah kaméng nyan meukruh, meukruh tapajoh meunyoe tiep di asèe, nyoe na meutuléh dalam kitab Sabilai jeuet Teungku Kalon halaman jilid 1 dan 2 apa? Jilid 1 dan 2 halaman 260. Jeuet Teungku Kalon rot dalam. Jeuet Teungku Kalon rot dalam 60 nyan. Ya, nyan ka lagèe nyan, nyan. Nyan meunurot dalam geutuléh lam kitab nyan, nyan meunan. Ya, lihat ya. Ya, masalah aneuk ridha. Jadi, lôn ulang lom bunoe na peutanyaan dari jamaah baroe nyan geupeugah masalah aneuk, binatang na kira ridha hana. Nibak binatang hana iduek ata nyan. Ha, jadi syariat nyang Allah peutreun ridha, huköm ridha, huköm nikah, huköm nakahat, huköm muamalah nyoe mandum hanya untuk manusia, hana berlaku untuk binatang, karena binatang hana akai. Ha, binatang hana pikiran, manusia na akai, na pikiran. Maka jih geupeutreun huköm nyan untuk manusia. Ya, na pertanyaan laén? Ya, inoe ujeuen raya that. Ujeuen raya that inoe. Saban. Ya, na pertanyaan laén? Ya, nyan untuk masalah nyan dulu. Jadi, lôn mohon bagi nyang teumanyong baroe nyan masalah nyan, tolong meunyoe memang na keujanggalan nanti lom, sini tanyong kembali, boh. Ya. Ya, berarti hana lé pertanyaan, ah? Ya, ban berarti, ya. Jadi, nyoe inoe pih ujeuen raya that-that, sehingga pun hai damusu pun untuk neuk baca kitab hai damusu lé. Ha, rayeuk that mau ujeuen dari bunoe, bunoe ujeuen, dari bunoe awai, bunoe leuho. Leuho-leuho bunoe ka ujeuen inoe. Jadi, ka sép inoe keuh mantong. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi turja'ul ma'ab. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.